I awo, Kadochi Kok ku deporte. Federashon Internashonal di Tènis a suspendé dos tenista profeshonal pa seis luna, e italiano Walter Trusendi i e franses Elie Rousset. Di kada un ta hay un but di 5000 euro pa bendemento di wega. Ta tènis bo stonga pakico bo sta bende wega bo. I Favi, ku kaminata diasabado pa tur ku ta gusta kana. Klientenan di Favi ta train pa pone kurpa den kondishon pa kaminata di sinku kilometer djasabra awor. Klientenan mes lo kompetí kontra otro. Tur djamars nos ta aki na Favi hasiendo gymles i tin ora nos ta bai afó tambe ku nos klientenan hasi edukashon físika pa mantené e kurpa den kondishon kual ta algu hopi importante pa un persona ku limitashon visual pasobra asina kinan nan por orientá mihó, usa nan garoti mihó i Tin menos miedo pa cana den comunidad. Y bo ta mira cu esaki ta un yudansa grandi pa nan, pasobra e fisica ta importante, no? Sigur cu si, entre mas nan mes done nan parti, mas nan ta flexibel, mas nan por move y mas seguridad nan ta haya den nan mes, pasobra nan ta siña diferente cosnan y mirando cu nos gymgroep ta bay hopi afo, tambe nan ta den diferente parti di nos dushi Aruba. Dus e ora einan nan ta siña konosé mas parti tambe di nos isla i nan sa e ora ei despues, ey famia, hiba mi tal kaminda i nan a pasa bon biaha pasá i nan e lugá ta adaptá pa mi. Sí. Nan ta prepará pa e kaminata tambe, no? Sigur ku sí, nos ta preparando full swing pa e kaminata. Nos komo e tim di Favi ta bezig ta Full rond cu e caminata bezig, nos clientenan ta preparando nan mes, pasobra e aña aki nos tin un competencia special entre e clientenan mes, cu e aña aki nos ta bay laga nan sali prome hunto cu un guia pa nos wak cua ta e cliente cu ta yega pa gana su medaya. Anto despues cu nan sali, un rato despues, tur e otro participantenan tambe por sali pa nan bai pa nan medaya. Y nan ta preparando p'esey? Nan caminata ta cana rond pa nan prepara p'esey? Sigur ku si. Siman pasá mes nos a bai patras di Alto Vista, un lugá basta kayente den tera i einan nos nos klientenan a kana kuater kilometer. Si, nos a bai patras, nos a kana kuater kilometer bai bin bèk huntu kuater i nan ta den bon kondishon pa asina bai pa esaki. Nos tin klientenan ku ta ful entusiasmá pa bai ku esaki, ya nan ta buskando nan mes un boluntarionan pa asina nan por bai pa e medaya. E caminata ta djasabra awo, ki ora, na unda? Konta nos televidente, invita nan no. Sigur ku si. Nos caminata ta 28 di mart, djasabra awor, 5 florin pa e pa e ticket pa bo por participa. Ku e 5 florin bo ta contribuyendo na FAVI. E caminata ta cuminsa ku un warm up zumba pa tur e personanan ku ta gusta zumba. E oportunidad ta di bo pa hasi zumba 5 or di tardi hunto ku Dwayne Wever y despues 5 or y mei e caminata ta start. Nos ta sali Fisherman Hut, nos ta bai te e caminda pa bai Arashi, despues nos ta bolbe pa un total di 5 kilometer. Ya ta esnan cu tin tempo bai cana hunto cu Favi djasabra awor. Ronnie, bo ta ey? Spera riba bo eynan tambe.